Amen. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah.
tata kasisiyambini bafuneke sidinga ukuze siqonde ukuze sikwazi konto uzayiva funda verse 1 sizothi verse 1 yes verse 1 yes isipho somoya oyingcwele kaloku ekuzalisekeni kwawo umhla wePentecoste baye bonke bemqhelomnye ndaweni molweni bamfaswe bathona funa uphuma isipho sikamoya oyingcwele
Nkosi sisibule ukuba ke nifuna undazi ndinayo lalato kudla kothiwa kwezindawo mandiceliwe kuthiwe khawuchazewe ndithi yekanza sichaza ngokwa ndibe ndiqonda uba andizanga kukhanya ndizochaza uYesu ndihlike ndingakhange ndizombhela ngoba ukuzichaza kwam akumhlisa uThixo akumenza bemkhulu okanye ubemncinci ayobani ndazi lokuthi ndingowaphi ndifundile ndina ntoni ayizomenza uThixo ophazamiseke okanye ehle loo nto yasifuna into zasibizela uThixo asidunyele bathi ayasithunyela ungayenza ngoba kusendlini kaThixo but ufuna ukuhlala uyazi ukuthi asithunyelwa thina safumana umvivinyo wezintsha umelusi wenhliziyo siyabona nxa usenhlizweni engolusi wami sibone shekala mama uyavutha kuba wabona ithangathi wayekhona ngokwakubaso hayi into angayenza kukoluso kwenhliziyo wakhona nganhliziyo yaluso uvakala sephola mandoluso usenza isithuthe usenza isithiyasi sithi ungahlala phantsi sizovela ndaba ezilungileyo ngoba sizona sizitha ezilungileyo zomvula mikhulu silapha kwizenzo uzazile ngoku into yokuthi ufuneka phi xeshaphi wenze ntoni umqhelo usoloko upholelwe sikorokoro somzalwane sipusha lebheke nanext kuyakuvuselela nakulaa veki zophithwa lando ubuye uzawutunyelwa thina la ubuye uvula inkonzo kodwa bungekho for 2 weeks esifanele ngolwami encwele uhle ntoni yintoni endizoyibhodla endlini kaThixo yindawo koyikwa le xa ungekho xa uhlala uthandaza uhlala ungathazela usoya ukuthi akuqokelela apha kuphela senzohlala phansi izenzo 16 silapha lencwadi yezenzo 16 ingxaki apha kuthethwa ngemfazwe kuthethwe apha bangcwele ngedebe sokuhlangana endleleni kuthiwe ikhona esiyohlangana nayo endleleni ikhona ofuneka singazi apha kuthi ezithi xa siya emfazweni funeka ube kanti sinazo amen bangcwele emqaleni into esithethe ngobunye le ndawo ithi mqhelo ubunye umzalo lokhe nabo ubunye iqhashu kamzalwane ngolwami bangcwele sithi sibheka ngabo uyaqhashuka ubheka ngabo akunabo bunye benkolo uyasinceda apha kule ndlela sayihamba wasisihamba indlela ngolwami bangcwele ngoba ke sizothetha ngamandla omthandazo ngolwami bangcwele sipha kwincwadi yezenzo ngo-16 kukhona amadoda ayevakalisa indaba ezilungileyo kodwa phekwenzeni kwawo wafumaniseka uba indlela inenkxwaleko indlela idibana nezinto kwanyanzeleka into ukuthi babotshelwe babanjelwe iindaba ezilungileyo molweni bangcwele molo wena kukhona ukuthatha ufuna uphathwa akhona nto enye noza kuwe mama umfundisi tathi umfundisi usifuthela apha ngecawa zonke ivesi zongafuna ukugobela ubuthixo ziphuma pha kuwe ngoba ixesha lomanjwa ufuna ukhonqo molweni bangcwele mose umntu ovakalisayo kuyanyanzeleka ukuthi akhonqwe tshotsho ube sendlaleni ubuzamazimini ukuthi uyahluthisa xa ulambile tshotsho
Awukhalekile lo. Yakala kudla lo. Xa unakudla uma la usikhayisela ngefridge egcwele sizayenzani lo. Sifuna idatha siyami sefree. Sifuna ukubuka. Sifuna ifridge wena. Sihluthi. Siyayazi uthi osihluthisayo. Uyasofesa icebo lingekho. Alinde kuphela wine. Wandabona eqhoshi. Balindile. Babese kuye. Bemenyiwe ngosukhona. Uyazile kayiphela. Waqonda ngifuna bakhe bangazi ukuthi bamnike bani. Kangaphakathi umnikazi wesimo funeka sazile ukuthi ungaphakathi. Andithi abantu abangazani uthi yini esisikole oyinkulu into lapha ndambulela uThixo omkhulu wangala wangcwele izolo okondizicenga ndithi Thixo khaphe ubamba udongo kaloku andaziwa apha hlazi bacinga ngiphilana ngolweni bangcwele ndiqonda Thixo yini somandla yini bawo kandincede na ke ndibe ngaba bantu bathi bekhonza ababili nobili abakhoshile yonke into abayenza bekhoshile bathi noma bazothetha uYesu umoya ngasakana phansi yosela le nto ethetha ayinamandla ngoku ethetha lo nto ukhala uqoshe wamakhwenkwe nkosi amakhwenkwe ndithi ke ngoku sizongena apha kumandla omthandazo ncwadi yezenzo ngolweni bangcwele andifunanga ke siyifunde yonke ngenxa yesikhathi undibulela lithi mna angendiyazi ulwena kana siwebhayithi andiyazange phimna bithi ivela ayiphi ndiyabonga uhambe uThixo secwandise oko ngolweni bathandeka ukuba ke kunendlela okuphuma ephimini ndithanda umwathi hayi manje ukukhosi into kaThixo ngolweni ndisithi nobithini ngikangandiko kodwa bathi mbuzo ivula nje yeke ndiyamazi ke engangayiphenduli amen bangcwele ayonto bizandinceda ukuyazithini into bizandinceda uhlale kuThixo ukuze uThixo azitshile ukuthi ufuna uzothini xa Jesus ingxaki endibangela uba ndibe lapha siyadingana ndiziswa ngumqhelo oqoba makuke ndorhobe endixokasi loo nto ndizazile abantu kahamba nosisibuni ayisozi uba ngamakhevekeve amafotofotho molweni bangcwele ufike endaweni ubiziwa kozela kwamfundisi ikazi kamfundisi siyokoyoko sesihoko molweni bangcwele ndiyazile ba inokudibizela kabanye oqhwengilili ngoba kaloku uyayazi uba ubiza uqhwengilili engasoze amsise eqwangeni molweni bangcwele sisizikhona itata ezathina zowubazi umlilo lowo mlilo udingekayo thina sisezazikhona noba siyintsasa utata besisigodo wena noba ulimplanka noba uwenza zankuna nengathi sibhijile wena noba uyimatshisi kodwa lokho ke kudingeke molweni bangcwele ukuze kaloku sinabanye sinyusa kwazi usehlela ndawoninye umoya ingcwele ufuka funa kube kanti lo mlilo molweni bangcwele loo nto kulo mlilo asikhuphi nesiya sicimayo ngoba uthi kuyeke kukhule konke lokho Jehova molweni bangcwele uthi sisibonele siyacima kodwa siyabaza molweni bangcwele kodwa sinentetho uzodavuthe lona lo mama usedobe emothweni afika kwitufu asicine bese sithe ufike enqumbini futhi ayibophi into kodwa sibase ngakhaya maselidala iphuma idimoni lokubopha inkonzo sithi ngiyagxama ngayazi loo nto banendawo ngazasondela kuyo
Wathi mshukumisa nathi kupha nanto. Wathi kombe uyasibophela inkonzo. Ngoba bathandeka. Wathi thawuthi iceliwe. Ngaqomba lo uzabopha inkonzo. Ngangena kuye. Yathi njalo nakhuleka inkonzo. Ngoba ngifuna khona into soyenza. Ngiyambona ubotshelelwe. Kale ngithandazisa. Ngizawuthandazela into. Ulwathi Hallelujah. Ngoba sifuna letha. Ibonakala. Ubona ufutha lonke. Ubona ufutha. Ubona sehlela kuthandaza. Ubona iholo likhathi liqhitshwe intoni na. Ubona bathu yaseKapa. Hey khona into eyenzeka. Bekusathi yebo. Nabatata. Into eyenzeka iphambi kwabafundi. Ingubo zabo zakrazulwa ingubo ebaba zigqoxile molweni bantwana ingubo ebaba zigqoxile zathathwa zathwala zakrazulwa molweni bantwana usumamela kholwa elibheke elithi lihambisa indaba esilungileyo usumamela izinto sendlela ebheke eJerusalem ba apha endleleni intoni nozohlangana nayo kholwa leleke sesweet maninisa molweni bantwana imivumba ngeswazi kaKrazula ingubo kwathoqithwa kwaqinisekiswa into ukuthi iswazi eliyangena apha emzimbeni wakhe bazovakalisa ntoni indaba esilungileyo Angithanda ningamajoni nisemfazweni kodwa imivumba yendlela yasebunjinini alifuni molweni bantwana ayifuna nayiman actor kubona pha ifilimi uzawuthola imivumba kuthola neyethu uthola nalento uholayo imivumba itsho kuwe nalo mama uhola nayo kuba kaloku iman actor yona lethe filimi zonke into ofuqala kuyo siphinde sithi sigqibese kuyo wena uzomela abanye uthi sekuzwa kumama uvale kuba uthi ixwithile kuwe lento Oh Jesus. molweni bantwana hloniphe umuntu onikwe umbono yakhona imivumba bathi ogqiba babotshelelwa emveni koko baphoswa entilongweni benemivumba bebotshelelwe bengasenangubo baphoswa entilongweni uliliswa nje into encinci kodwa usibiza umvakalisi uliliswa wena ngabantwana abangevayo ingathi thina sinabo nathi sinabo abantwana abangevayo qha sikhona lokumnikazi wasinika abantwana ukuthi labantwana unako ubalungisa molweni bantwana wena nxa wakho umntana engeva funeka umzimba kaKristu isigungqi isibandla kumiwe ngawe kuba wakho umntana uyatshaya uyafika kulento molweni bantwana iyakuphaphazelisa ifuna ngokusime ngayo yile veki tamkhulu yamthandazela for land kule veki zawuya isithi lanto akafuna unedempini abe nendawo secret place endlini yakhe angena ngonsini athi thixo ndiyazoneka Zenzo chapter 16 verse 25 verse 25. Kekaloku malunga phakathi kobusuku oPawulos noSilasi babethandaza bevuma elokudumisa uThixo babephulaphula ke ababanjwa molweni phakathi kobusuku kwimphophelo kwabakuso kwindlala bakuyo beqhizwa bengasenazo nengubo kodwa kwavuka umhlabelelo phakathi esimeni molweni bathandaza yatsho ingoma kwathandazwa yatsho ingoma phakathi esimeni to Jesus. molweni eKapa zikaThixo bathandaza phakathi etilongweni bahlabelele
abathandazo Tata bahlabelele abachaza xesha lakhulu anothini abathi Thixo uphi abathi wawuphi Thixo uphi ngela xesha lokuba abasonanto kwavuka umthandazo phakathi kwe-divorce molweni kuvuka umhlabelelo kodwa ulala utata ungamazi kodwa umhlabele nomthandazo uthi ezinzulwini ngo-12 uthi umgcine molweni bangcwele uyabona xa ufunde mntwana kwabakho ngequbuliso unyikimo olukhulu lomhlaba ngokokukodwa zinyakazisiwe iziseko zentolongo zavuleka kwa-oko iingcango zonke umhlabelelo bazalwa balomfika Thixo wewele ngawakuthandaza umhlabelelo wenza ukuthi iziseko zingakwazi ulelana nayo olumhlabelelo ungakhweli kule nqwelo yemfazwe ukuba kuna umhlabelelo nomthandazo uzawukamangokhelaka ngoba uzawufelelele sicwaye abasengatshe sicwaye sobhubhi amba ungcwatshwe sinifundele kone ngoba kone ndawonye amajele sisempini sisehlathini sifuna abantu athenge ubona into kodwa athi Thixo ndiyakubona usengusomana phakathi asukuma izinto ava amanye amabandla ukuthi ikhona into yomnakala ikhona into yenzeka akhona abantu benzinto azange sayidlala ntomlethu azange savothetha aba phakathi antilongo ikhona into ngoba kuphela ayilelani umhlabelelo leyo umhlabelelo wavula amaqatha etloko umhlabelelo wavuleka waphekeka wavuleka umnyango waphekeka wavuleka waphekeka ngenxa yomhlabelelo nomthandazo vula ingoma phakathi emfazweni molweni bangcwele molweni bathandekayo oyini andifundele 28 amakhamandela abo bonke athululeke ethe chithi-ke ebuthongweni umgcini wamabanjwa ebona iingcango zentolongo zivulekile warhola iqele eza kuzibulala eba ababanjwa babalekile upawulosi wabiza ngezwi elikhulu wathi ungazenzakalisi kuba sikho sonke apha molweni hawu laba bantu abanoyesu lo mntu unezitika zokuvalela ubomi babo ubabopheleleyo umhlabelelo wabo uvulile izitixo zikunye waqonda endaweni uba mandiphinde mandizibulale ngoba kudala ndizama ukugada azange ndayibona le indahleleyo athi la madoda ho imagqirha sungxama ngolo xesha utsho kulo uthe uyathatha uthi nabakanga bhubhi ngoba ndifuna abuke ndisika abuke impumelelo yam abone uthixo wam sombulala ngoko ndingekaphumeleli ide amakhatha avuleke litha uthixo abonise litha uthixo zizinto zenzeka litha uthixo athi into zefasi azikaka kutsho uthixo athi uthixo kuwe into zefasi seziqalile bazadibona ukuthi ndinguthina uthi wathi usukonzakalisa nathi zotsho kuwe ususonzakalisa sikho sonke kulo mkhosi bakhona umama bakhona abathandazi bakhona abazalisikazi sizonzakalisa sikho sonke khona umhlaphi kathixo unabo
abaphathisi ikhona ingubo eyanqolola ngomyufo enthenqaba wangisalaliya wavama ngengubo kungathethwanga ngenxa yaqhatha avakala amandla evula waqonda lokho khona into eyenzekayo ikhona ingubo usuzonzakalisa ndawo engcwele kaThixo usuzityisa impilisi usuzibulala usubanya depression sikhona khona ukuhlaphi kaThixo khona uyasindisa ukhona umncedi ndiyakwazi usithi uyahamba nangoba ubusuku uyapakisha uyaphuma kulapha esuphuma sesikhona sikho sonke asozakalisa ubufunana wedwa kodwa ngosesapheshi yasosothandaza nawe yasesayitshana sisimo yasesikhona ngoku kule nto bekade kuhwisa awulali uyahwisa ubusuku awufani nabantu obaqhelileyo ngenxa yelight yazi niyakwazi uphaphazeliswa yilight mna impaphazelisa ilight nathi uphandlwa ndim mna ndiyakholwa siwathanda wonke umuntu uzothi umthande ntoni mna ananxa nawe mas thanda wonke umuntu ndikuzincinci mna andingwena wokutheni andinofuke kuyezweni mna ndazi uyesu owandikhupha ndizalwa linkxilakazi kumhlaba seleve kumzoncanyiweyo mna ndingumntaka wandruna ndazi intsokolo ndazi ulala ndingahlanga ndafika ndamgrebha uThixo mna zange ndiyincanci le nto ndacancela into ndancedwa nguyesu soadlanga yesu endadlala kumle into yabanyamile molwana ansimqhapsina ndongena endlini kaThixo ndayibamba le nto ndathi ndingumakoti kwathiwa mandikhokela imali ndiqonda wandikhokela njani umakoti imali kodwa ndahamba ngoba umyeni wam usabela ubizo ndalandela emva kwakhe ndaqokelela izinto molweni bathandekayo ungazonzakalisa sikho sonke sometimes wonzakaliso sisenzo sakho ukwenza kwakho kuyakubulala yathi inhluthi yakho indlela owenza ngayo yiyo lokubangela ungabi namandla uzijoba ngengcinga coca ingcinga yakho qokelela ingqondo yakho musuba nengqondo engcolile kodwa usindisi uzobona ifilimu sithi sikhonza nje ubona abantu abathandanayo uthi uyathandana umbona umfundisi uthi usibophela inkonzo ngoba unengqincinga engcolile usuzonzakalisa sizothatha izembe sizothi sabona kaNkulunkulu sizofunqula impilisi sizothi laa nto ubuzazitshisa yona laa nto ikugqibayo obatsholo ungakwazi ukuyeka laa nyaniso ungumntu ongumama ongakwazi uyiphinqa esinqeni sakho ungumama ovukayo athi utata wokuphangela kodwa uvuke kwenye indawo sizoxutelana awungasonzakalisi esikhosini sesinceda wonke umuntu yeyikaThixo kaloku somlapha ngaphakathi musa sikusindise saphela zembe wena saphela zembe wena ngolwembanxe musuzonzakalisa ngoba sikho sonke simpha kaKristu ndawangcwele kaThixo bendizotsho kulo mhlaba seKapa ndithi musa ukuzonzakalisa ngoba sikho sonke indawo yakho ugowa lapha ubhilo lapha uhle lapha yabukhoneni kodwa beba thathe bonzo yakho yabulela Nkosi sisibule Nkosi ambulela Thixo ngayo ndikhonzela umamakhe ndintombi ndakhokela umamakhe abendikhulisa evangelini so into encinci emzalini wakhe nandinikiwe so ubuhlobo bethu abukwazi ukuphela sincanciswe mayelushe sobabini sisele besinye so ndiyabulela ukuthatha nje umuntu ongaqondakalanga avuthulule athi masambe siyeKapa nani navuma oqhwinkilile abantu abagqiba indawo befuka abantu abaqava bengazi mntu abantu ababulisa wonke umntu ngoba umamkanyitsho umhlobo zam noma usihlobo zam abanye sihlobo zam kodwa ungabona namhlanje yilathi isenza singaphila Nkosi msikelele Jesus name